A few moments ago, Buckingham Palace announced the death of Her Majesty Queen Elizabeth II. The palace has just issued this statement. Élisabeth II, la reine éternelle, est morte, symbole de stabilité, ayant traversé imperturbable les époques et les crises. Elle avait côtoyé depuis la mort de son père George VI en 1952, quand elle n'avait que 25 ans, Nehru, Charles de Gaulle ou Mandela, qu'il appelait mon ami. Pendant son règne, elle a assisté à la construction puis la chute du mur de Berlin et a rencontré 12 présidents américains. Tout au long de son règne de 70 années, le plus long de l'histoire britannique, elle a rempli son rôle avec un sens du devoir inébranlable. Elle avait su garder au fil des crises traversées par son royaume et la royauté un soutien massif des Britanniques, venus par dizaines de milliers, pour l'apercevoir quelques minutes sur le balcon du palais de Buckingham en juin dernier pour son jubilé de platine, célébration de ses 70 ans de règne aux airs d'adieu. La mort de la souveraine qui avait limité les apparitions depuis une nuit à l'hôpital en octobre 2021 et avait reconnu des difficultés à se déplacer ouvre une période de deuil national jusqu'à ses funérailles dans une dizaine de jours. Les télévisions et radios ont interrompu leur programme pour annoncer le décès de la souveraine veuve depuis le décès en avril 2021 de son époux Philippe. Les drapeaux ont été mis en berne et les cloches des églises ont retenti pour marquer la disparition de celle qui, très croyante, était aussi la chef de l'église anglicane. Son fils aîné Charles, prince de Galles, lui succède à l'âge de 73 ans. L'avenir de la monarchie s'annonce plus compliqué avec le nouveau roi, à la popularité bien plus faible. Les Britanniques lui préfèrent le prince William, désormais héritier de la couronne, et son épouse Kate. Le roi Charles accède au trône à un moment où l'unité du Royaume-Uni se fissure sous l'effet du Brexit, qui a réveillé les velléités d'indépendance de l'Écosse et les tensions communautaires en Irlande du Nord.